بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа التفسير الميسر доьшуш схьадогӀуш дара вай. Тахана АллахӀан пурбанца Бакъарат сурат тӀера 167-гӀа аят тӀера дӀадеша хьовсур ду вай. ليس البر, дика дац, أن تولوا وجوهكم, аша шайн яхьаш ерзор, قبل المشرق والمغرب, малхбалехьа а, малхбузехьа а. ولكن البر, дика ву-кх, من آمن, тешнарг, بالله, АллахӀах а, واليوم الآخر, эхарт дийнах а, والملائكة, маликех а, والكتاب, жайнех а, والنبيين, пайхамарех а, وآتى المال, иштта дика ву-кх даьхни дӀадекънарг, على حبه, шена и оьшшушехь, ذوي القربى, гергарчарна а, واليتامى, боберашна а, والمساكين, мискачарна а, وابن السبيل, некъахошна а, والسائلين, доьхучарна а, وفي الرقاب, лайш маьрша баха а, وأقام الصلاة, иштта дика ву-кх ламаз динарг, وآتى الزكاة, закат делларг, والموفون بعهدهم إذا عاهدوا, шаьш барт бича, и барт ларбинарш, والصابرين, иштта дика бу-кх собаре хилларш, في البأساء, хьаштехь, къоьллехь, والضراء, бохамехь, цамгарехь, وحين البأس, тӀамехь а. أولئك الذين صدقوا, уьш бу и даггара лелаш берш, уьш бу и даггара лелаш берш, وأولئك هم المتقون, уьш бу и Делах кхоьруш берш. Тафсир. ليس الخير عند الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан гергахь диканах дац, في التوجه في الصلاة, ламазехь верзар, إلى جهة المشرق والمغرب, малхбалехьа а, малхбузехьа а, إن لم يكن عن أمره, нагахь АллахӀа амар дина аьлла верзуш вацахь, وشرعه, АллахӀан шарӀо верза аьлла верзуш вацахь. وإنما الخير كل الخير, баккъала а, ша дерриг дика, هو فعل ما آمن بالله, АллахӀе ийман диллинчо динарг ду-кх. وصدق به معبودا وحده لا شريك له, цуьнца накъост ца веш, и цхьаъ шена Ӏибадат дийриг вина, къобал вина тӀелаьцначо динарг ду-кх дика. وإنما الخير كل الخير, дерриг дика, هو فعل من آمن بالله, АллахӀе ийман диллинчо динарг ду-кх. وصدق به, и бакъвинчо динарг ду-кх, معبودا, шена Ӏибадат дийриг лоцуш, وحده, и цхьаъ, لا شريك له, цуьнца накъост воцуш. وصدق به معبودا وحده لا شريك له, шеца накъост воцуш волу и цхьаъ шена Ӏибадат дийриг вина тӀелаьцначо, къобалвинчо динарг ду-кх дика. Иштта, وآمن, ийман диллинчо динарг ду-кх дика, بيوم البعث, гӀовттор долчу дийне а, والجزاء, бекхам бер болчу дийне а, وبالملائكة جميعا, иштта дерриг маликашка ийман диллинчо а, وبالكتب المنزلة كافة, иштта диссийна долчу дерриге жайнашка ийман диллинчо динарг а ду-кх дика. وبجميع النبيين, иштта берриг пайхамаршка ийман диллинчо динарг ду-кх дика, من غير تفريق, царна юккъехь къестамаш ца беш, хӀокхаьрга ийман дуьллур ду, вукхаьрга ийман дуьллур дац бохуш, жуьгташа, насараша санна къестамаш ца беш. Иштта дерриг дика дина ву-кх, وأعطى المال, даьхни делларг, تطوعا, кхин а тӀе шен лаамехь, مع شدة حبه, шена а чӀогӀа и деззашехьа, ذوي القربى, шен гергарчарна, واليتامى, боберашна, المحتاجين, оцу даьхнийн хьашт долу. واليتامى المحتاجين, даьхнийний хьашт долу боберашна, الذين مات آباؤهم, шайн дай белла долу, وهم دون سن البلوغ, уьш гӀемет хӀиттина а боцуш. Иштта дика дина ву даьхни делларг, والمساكين, миска нахана, الذين أرهقهم الفقر, оцу къоьлло хӀиттийна болу, оцу къоьлло кӀадбина болу. Иштта дика дина ву-кх даьхни делларг, والمسافرين المحتاجين, оцу даьхнийний хьашт болчу некъахошна, الذين بعدوا عن أهلهم, шайн охӀлунах генахь биснарш бу уьш, ومالهم, тӀекхочехь шайн бахамаш боцуш, и шайн бахамаш геннахь бисина, новкъахь лелаш берш, новкъахь боьлхуш, новкъахь биснарш бу уьш. Иштта дика дина ву даьхни дӀаделларг, والسائلين, доьхуш болчарна, الذين اضطروا إلى السؤال, еханза ца бевлла болу, لشدة حاجتهم, оьшучуьнга хьашт чӀогӀа хиларна. وأنفق, иштта харж йина верг, في تحرير الرقيق, лай маьрша ваккхуш а, والأسرى, йийсар бина болу бусалба нах маьрша богӀуш а. Иштта дика дина ву-кх, وأقام الصلاة, ламаз динарг, وأدى الزكاة المفروضة, фарз дина долу закат делларг, والذين يوفون بالعهود, шаьш дина берташ лардеш берш, кхочушдеш берш, ومن صبر, иштта дика дина ву-кх собаре хилларг, في حال فقره, ша къевеллачу хенахь, ومرضه, ша цомгуш хиллачу хенахь, وفي شدة القتال, тӀом чӀагӀбеллачу хенахь. أولئك المتصفون بهذه الصفات. Лакхахь дагардина куцаш шайгахь долуш болу нах, هم الذين صدقوا في إيمانهم, даггара ийманехь берш бу-кх. هم الذين صدقوا في إيمانهم, шаьш диллина долу ийман доггах диллинарш бу-кх. وأولئك هم الذين اتقوا, кхийринарш бу-кх уьш, عقاب الله, АллахӀан Ӏазапах, فتجنبوا معاصيه, кхерар бахьана долуш, цунна Ӏеса хиларш хааларлуш. 168-гӀа аят. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, كتب عليكم القصاص, чӀир эцар тӀедиллина шуна, في القتلى, байинчех, الحر بالحر, маьршаниг маьршачунна дуьхьал, والعبد بالعبد, лай лайна дуьхьал, والأنثى بالأنثى, зуда зудчунна дуьхьал. فمن عفي له من أخيه شيء. Нагахь стаг вийнарг цуьнан бусалба вашас витинехь, нагахь стаг вийнарг цуьнан бусалба вашас витинехь, вен ца вуьйш, чӀир ца оьцуш. فاتباع بالمعروف. Ткъа гечдинчо диканиг дан а деза, وأداء إليه بإحسان. Ша витинчо хьакъ долчу кепара цуьнан мах а дӀабала а беза. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. Иза шу Дала шуна и гӀуллакх дайдар а, шух къинхетам бар ду шуна. فمن اعتدى بعد ذلك, ткъа цул тӀаьхьа зулам динчунна, яъни гечдинчул тӀаьхьа стаг вийначунна, فله عذاب أليم, лазош долу Ӏазап хир ду. Тафсир. يا أيها الذين صدقوا الله ورسوله. ХӀай, АллахӀ а, Цуьнан элча а бакъвина дерш. ХӀай, АллахӀах, Цуьнан элчанах тешна дерш. وعملوا بشرعه, Цуьнан шарӀаца Ӏамал еш дерш. فرض الله عليكم, АллахӀа фарз дина тӀедиллина шуна, أن تقتصوا من القاتل عمدا بقتله, вен а гӀерташ, стаг вийначух чӀир эцар. بشرط المساواة والمماثلة, амма и чӀир эцар нийсонца хила деза. يقتل الحر بمثله, маьршаниг вен вогӀуш ву маьршачунна дуьхьал. والعبد بمثله, лай вен вогӀуш ву и санна волчу лайна дуьхьал. والأنثى بمثلها, зуда а ен йогӀуш ю и санна йолу зудчунна дуьхьал. فمن سامحه, нагахь санна витинехь, ولي المقتول, стаг вийначун верасо, بالعفو, гечдина, عن القصاص منه, цуьнгара чӀир ца оьцуш. Нагахь санна оцу вийначун верасо чӀир ца оьцуш, гечдина, шайн стаг вийнарг витинехь, والاكتفاء بأخذ الدية, цуьнгара стаг верна бохуш болу мах хьа а эцна тоам бан Цуьнан лаам хиллехь, وهي, и дият, قدر مالي محدد, шарӀо билгалбаьккхина даьхнийн барам бу, يدفعه الجاني, стаг вийначо дӀалуш, مقابل العفو عنه, шена гечдарна дуьхьал, ша витарна дуьхьал. فليلتزم الطرفان, и ши а агӀоно лардойла, بحسن الخلق, хазачу гӀиллакхашца. فيطالب الولي بالدية, цундела вийначун верасо ша и мах схьабоьгӀучу хенахь схьабегӀа беза, من غير عنف, кӀоршаме ца боьхуш. فيطالب الولي بالدية, цундела оцу вийначун верасо шен вийна волу гергара стагана дуьхьал луш болу и дият олуш болу мах схьабеха беза, من غير عنف, вон а ца олуш, кӀоршаме а ца олуш. ويدفع القاتل إليه حقه, ткъа шен карах и стаг веллачо а дӀадала деза, حقه, ша вийначун верасийн хьакъ, بإحسان, дика, хаза. من غير تأخير, дӀадала дезачу хенал тӀаьхьа а ца тоьттуш, ولا نقص, эшийна а ца луш. ذلك العفو, иштта стаг вийначун гечдан йиш хилар, مع أخذ الدية, цуьнгара мах схьа а оьцуш, تخفيف من ربكم, шу Дала шуна и гӀуллакх дайдеш бина аьтто а бу шуна, ورحمة بكم, Цо шух бина къинхетам бу шуна. لما فيه من التسهيل والانتفاع, хӀунда аьлча атта ду иза, пайде ду иза. فمن قتل القاتل, нагахь цхьамма шен стаг вийнарг вехь, بعد العفو عنه, ша цунна гечдинчул тӀаьхьа, وأخذ الدية, ша цуьнгара стаг верна богӀу мах схьаэцначул тӀаьхьа, فله عذاب أليم, цунна луьра Ӏазап хир ду, лазо Ӏазап хир ду, بقتله قصاصا في الدنيا, дуьнен чохь чӀирана и верца а, أو بالنار في الآخرة, я эхартахь жоьжахатера цӀарца а. بقتله قصاصا في الدنيا, дуьнен чохь чӀирана и верца, أو بالنار في الآخرة, я эхартахь цӀарца. 169-гӀа аят. ولكم في القصاص حياة, чӀир эцаро кӀелхьардоху шу дахарш. ولكم في القصاص حياة, чӀир эцарехь дахар ду шуна. يا أولي الألباب, хӀай кхетаман дай, لعلكم تتقون, Делах кхоьруш хир ду шу, хилийта. Тафсир. ولكم في تشريع القصاص, ткъа шуна и чӀир эцар тӀедилларехь, وتنفيذه, и чӀир оьцуш хиларехь, حياة آمنة, тешаме дахар хир ду, يا أصحاب العقول السليمة, хӀай нийса хьекъалш долу нах. رجاء, и ша дерриге а сатесна тӀедиллина ду, تقوى الله, АллахӀах шу кхераре а, وخشيته, цунах шу озадаларе а, بطاعته, цунна муьтӀахь хиларца, دائما, даима. Яъни, и чӀир эцар тӀедиллар, цхьаъ, шолгӀа дуьйгӀна, и чӀир оьцуш хилча, адамаша вовшийн дойур дац, ша стаг вийча ша вуьйр вуй хууш хилча, стаго стаг вийр вац. Ша стаг вийча, шега жоп деха цхьа а воций хаахь, шегара чӀир оьцур йоций хаахь, стаг ойхьаза вер ву, нах байарна тӀехь. Цундела Дала боху Къуръан чохь: «ولكم في القصاص حياة». ЧӀир эцаро кӀелхьардохур ду шу дайарх. Яъни оцу чӀир эцарехь дахар ду шуна. ХӀунда ша вуьйр вуй хиъча, стаг ца вуьйш стаг юхавер ву. КхидӀа боху цо: «رجاء», и дерриге а сатесна тӀедиллина ду шуна, «تقوى الله وخشيته», шу АллахӀах кхераре а, цунах озадаларе а, «بطاعته دائما», даим цунна муьтӀахь хиларца. 180-гӀа аят. «كتب عليكم», шуна тӀедиллина, «إذا حضر أحدكم الموت», нагахь шух цхьаъ валарна чу вирзинехь, нагахь шух цхьаъ валарна чу вирзинехь, шуна тӀедиллина ду, «إن ترك خيرا», «إن ترك خيرا», цо шена тӀехь дуьтуш дика далахь, даьхни делахь, «الوصية», весет дитар. «للوالدين», ден-нанна а, «والأقربين», гергарчарна а, «بالمعروف», кхетамечу барамехь, «حقا على المتقين», Делах кхоьручийн декхар а хьакъ ду иза. «كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية». Шуна тӀедиллина, Нагахь шух цхьаъ валарна чу вирзинехь, цо шена тӀехь дуьтуш даьхнех хӀума а делахь, весет дар. للوالدين, ден-нанна, والأقربين, гергарчарна а, بالمعروف, кхетамечу барамехь, حقا على المتقين, Делах кхоьруш болчарна тӀехь хьакъ ду иза, декхар ду иза. Тафсир. فرض الله عليكم, АллахӀа фарз дина тӀедиллина шуна, إذا حضر أحدكم, шух цхьанна тӀехӀиттинчу хенахь, علامات الموت, валаран билгалонаш а, ومقدماته, цуьнан юьхьигаш а. فرض الله عليكم إذا حضر أحدكم علامات الموت ومقدماته. Нагахь шух цхьанна валар билгалонаш, оцу валаран юьхьигаш тӀехӀиттинехь, АллахӀа фарз дина, إن ترك خيرا, цо шел тӀехь дуьтуш даьхнех хӀума делахь, الوصية, весет дар, بجزء من ماله, шен даьхнех цхьа дакъа весет деш, للوالدين, ден-нанна, والأقربين, гергарчарна, مع مراعاة العدل, амма нийсо ларъеш цу тӀехь. فلا يدع الفقير, шен гергарчарна юкъера къениг Ӏад витина, ويوصي للغني, вехашчунна дӀало ша велча хӀара бахам аьлла, веллачунна весет ца деш. ولا يتجاوز الثلث, иштта ша и весет дечу хенахь кхоалгӀа декъал сов ца волуш. وذلك حق ثابت, иза сецна яьлла бакъо ю, يعمل به, ларъеш, лела а еш, أهل التقوى, такъва ахӀлуно, الذين يخافون الله, АллахӀах кхоьруш болу. وكان هذا قبل نزول آيات المواريث. Верасашна веллачух бисина бахам дӀабекъа аьлла долу аяташ дисле хьалха хилларг ду хӀара. Васият дар дуй, шен бахам тӀехь буьсучарна васият бар, иза маварис аяташ дуй, веллачух бух бисина болу бахам, цунна тӀехь бисина болчу гергарчу нахана дӀабекъар дуьйцуш долу. И дӀа муха бекъа беза, хӀоранна мел дакъа кхача деза дуьйцуш долу аяташ дисле хьалха хилла ду иза. وكان هذا, оцу аятехь дуьйцуш дерг лелла хьукм ду, قبل نزول آيات المواريث, маварис аяташ дисле хьалха, التي حدد الله فيها, АллахӀа оцу аяташкахь билгалдина, نصيب كل وارث, хӀора верасан кхача дезаш долу дакъа. Оцу веллачух бух бисинчу бахамах хӀора верасан кхача дезаш долу дакъа билгалдина. 191-гӀа аят. فمن بدله, нагахь цхьамма цу весет тӀехь хийцам бахь, بعدما سمعه, шена и хезначул тӀаьхьа, فإنما إثمه, ткъа цуьнан къа, и хийцам барах хуьлуш долу къа, على الذين يبدلونه, и хийцинчарна тӀехь дуьсуш ду, и хийцинчарна хуьлуш ду. إن الله سميع عليم, баккъалла а АллахӀ хууш, хезаш ву. Тафсир. فمن غير وصية الميت, нагахь цхьамма оцу веллачо дина весет хийцахь, بعدما سمعها منه, шена цуьнгара и хезначул тӀаьхьа, قبل موته, и валале, فإنما الذنب, ткъа и хийцарна хуьлуш долу къа, على من غير وبدل, и хийцам бина, и галдаьккхинчунна тӀехь дуьсуш ду. إن الله سميع لوصيتكم, баккъалла а АллахӀ аша дина весет хезаш ву, وأقوالكم, аша олуш дерг хезаш ву, عليم بما تخفيه صدوركم, шу дегнаш чохь хьулдийриг хууш ву, من الميل إلى الحق والعدل, нийсоний, бакъоний тийжар и делахь а, أو الجور والحيف, харцоний, зуламе тийжар и делахь а. عليم, хууш ву иза, بما تخفيه صدوركم, шу дегнаш чохь долу, من الميل إلى الحق والعدل, нийсоний, бакъоний тийжар делахь иза а, أو الجور والحيف, харцоний, зуламе тийжар делахь иза а, وسيجازيكم على ذلك, оцу дуьхьала шуна бекхам бийр болуш бу цо. КхидӀа, 192-гӀа аят. فمن خاف من موص جنفا أو إثما. Нагахь весетхочо нийсо ца ярна, я къа латорна кхера а кхерра, فأصلح بينهم, цхьамма царна юккъехь маслахьат дахь, فلا إثم عليه, ткъа цунах къахьаьрчар дац. إن الله غفور رحيم, баккъалла а АллахӀ гечдийриг, къинхетамениг ву. Тафсир. فمن علم من موص ميلا عن الحق في وصيته. Нагахь цхьанна билгалдаьллехь, весет деш верг оцу ша дечу весет тӀехь бакъонна тӀера дӀаваьлла хилар. على سبيل الخطأ, галваьлла ваьлла хуьлийла иза, أو العمد, я хууш ваьлла хуьлийла иза. Масала, весет дечу хенахь шен бахамах кхоалгӀа дакъал сов долчу декъаца весет дан йиш яц цунна. Шен бахамах кхо дакъа дича, цхьа дакъа шена мала весет дан йиш ю цунна. Масала, хӀинца шен ах бахам аьлла весет деш ву-кх иза. Галваьлла дойла цо иза, хууш дойла цо иза. КхоалгӀачу декъал сов вала йиш яц цунна весет дечу хенахь. Я дуьхьал и шен бахам къечарех цхьанна кхача а ца кхочуш, цхьана вехачунна дӀабала весет деш ву иза. Я галваьлла деш ду цо, я хууш деш ду цо иза. فمن علم من موص ميلا عن الحق في وصيته. Нагахь цхьанна хаалахь, весет деш волчо весет дийриг шен весет тӀехь бакъонна тӀера дӀаваьллай, على سبيل الخطأ, галваьлла волийла иза, أو العمد, я хууш волийла иза. فأصلح بين الأطراف. ТӀаккха цо оцу агӀонаш юккъехь нийсо яхь, بتغيير الوصية, оцу весет тӀехь хийцам бина. ХӀунда? لتوافق الشريعة, и дина долу весет шариӀатца догӀуш хилийтархьама. И шариӀатца догӀуш хилийтархьама. فلا ذنب عليه, цунах къахьаьрчар дац. إن الله غفور لعباده, баккъалла а АллахӀ шен лайшна гечдеш ву, رحيم بهم, цаьрца къинхетаме ву. 183-гӀа аят. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, хӀай Дела цхьаъ вина дерш, كتب عليكم الصيام, шуна тӀедиллина марханаш кхабар. كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха хиллачарна тӀе ма-диллара, لعلكم تتقون, шу Делах кхерийта. Тафсир. يا أيها الذين صدقوا الله ورسوله. ХӀай АллахӀ а, Цуьнан элча а бакъвина дерш. وعملوا بشرعه. АллахӀан шарӀаца Ӏамал еш дерш. فرض الله عليكم الصيام. АллахӀа шуна фарз дина тӀедиллина марха кхабар, كما فرضه على الأمم قبلكم. Шул хьалха хиллачу умматашна и тӀе ма-диллара. Марха шуна фарз дина тӀедиллина, шул хьалхарчу умматашна а и фарз дина тӀедиллина ма-хиллара. ХӀунда? لعلكم تتقون ربكم, шу шайн Делах кхера а кхерийтина, فتجعلون بينكم وبين المعاصي وقاية. Шуьга шайний оцу къиношний юккъехь керт хӀоттаяйта, дуьхьало хӀоттаяйта, пен хӀоттабайта, муха? بطاعته, АллахӀан муьтӀахь хиларца, وعبادته وحده, цу цхьанна Ӏибадат дарца. 184-гӀа аят. Марханаш кхабар тӀедиллина шуна, أياما معدودات, леринчу билгалдинчу дийношкахь кхаба дезаш ду и марханаш. فمن كان منكم مريضا, нагахь шух цхьаъ цомгуш, أو على سفر, я новкъахь велахь, فعدة من أيام أخر, ткъа оццул денош кхечу хенахь кхаба деза цо. وعلى الذين يطيقونه, халонца и марханаш кхабалучарна тӀехь ду, وعلى الذين يطيقونه, чӀогӀачу халонца и марханаш кхабалучарна тӀехь ду, فدية طعام مسكين, каппаратна къехо вузор, каппаратна миска стаг вузор. فمن تطوع خيرا, шен луучо шен лаамехь кхин а тӀе дика дахь, فهو خير له, цунна гӀолехь ду иза. Яъни, оццехь элира цо: وعلى الذين يطيقونه, халонца и кхабалуш болчарна тӀехь ду, فدية طعام مسكين, каппаратна миска стаг вузор аьлла. فمن تطوع خيرا бохучун маьӀна хӀун ду? Ша и каппаратан луш долчу хӀуманан барам буй, цо кхин а шен лаамехь сов баккхахь, فهو خير له, и цунна гӀолехь ду. وأن تصوموا خير لكم. Марха ца кхобуш Ӏачул, марха кхабар гӀолехь ду шуна. وأن تصوموا خير لكم. Марха ца кхобуш Ӏийна, каппарат лучул а марха кхабар гӀолехь ду шуна, إن كنتم تعلمون, нагахь санна шуна хаахь, и шайна дика гӀоле хилар. Тафсир. فرض الله عليكم, АллахӀа фарз дина тӀедиллина шуна, صيام أيام معلومة العدد, билгалдаьхначу дийношкахь марханаш кхабар. وهي أيام شهر رمضان, ткъа уьш Рамадан беттан денош ду. فمن كان منكم مريضا, нагахь шух цхьаъ цомгуш велахь, يشق عليه الصوم, марха кхабар дазлур долуш, холчу дер долуш, أو مسافرا, я шух цхьаъ некъахь велахь, فله أن يفطر, церан бакъо ю марха ца кхобуш Ӏа. وعليه صيام عدد من أيام أخر, кхечу дийношкахь кхаба деза цо марханаш, بقدر التي أفطر فيها, ша ца кхобуш дитина долчу дийношийн барамехь. وعليه صيام عدد من أيام أخر بقدر التي أفطر فيها. Ша цомгуш волчу хенахь, некъахь волчу хенахь, ца кхобуш дитина долчу дийношийн барам кхечу хан чохь кхаба беза цо. وعلى الذين يتكلفون الصيام, марха кхабарца хало хуьлуш болчарна, ويشق عليهم مشقة, и марха кхабар шайна дазлуш болчарна, غير محتملة, лалур доцуш кхаьбча, كالشيخ الكبير, масална аьлча, воккхачу стагана санна, والمريض الذي لا يرجى شفاؤه, толур ву аьлла сатуьйсийла йоцуш волу цомгушниг санна. Цара хӀун дан деза? Хьажал, وعلى الذين يتكلفون الصيام, марха кхабарца хало хуьлуш болчара, ويشق عليهم مشقة, марха кхабарца, и марха кхабар шайна дазлуш болчара, غير محتملة, и кхабар лалур доцуш, كالشيخ الكبير, масална аьлча, воккха стаг ву а, والمريض الذي لا يرجى شفاؤه, талур ву бохучуьнга сатуьйсийла йоцуш волу цомгушчо, فدية عن كل يوم يفطره, ша ца кхобуш мел дуьтуш долу денна тӀера каппарат даккха деза. وهي طعام مسكين, иза цхьа миска стаг вузор ду. فمن زاد في قدر الفدية تبرعا منه, нагахь цхьамма шен лаамехь, шеггара каппаратан миска стагана луш болу и барам буй дуучу хӀуманах, и сов баккхахь, فهو خير له, иза цунна гӀоле хир ду. وصيامكم خير لكم, ткъа аша марханаш кхабар гӀоле ду шуна. وصيامكم خير لكم, ткъа аша марханаш кхабар гӀоле ду шуна, مع تحمل المشقة, и хало а ловш, من إعطاء الفدية, и каппаратан даа хӀума лучул. إن كنتم تعلمون, нагахь санна шуна хаахь, الفضل العظيم للصوم, оцу мархийн доккха дозалла, عند الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан гергахь. 185-гӀа аят. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Рамадан баттахь доссийна Къуръан, яъни Лавхьул-Махьфуз чуьра дуьненан стигала тӀе, Лайлатул-Къадр буьйсина. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Рамадан баттахь доссийна Къуръан. هدى للناس, нахана хилийтархьама нийса куьйгалла а, وبينات من الهدى, нийса некъ нахана кхеторхьама а, والفرقان, къасториг дина а. فمن شهد منكم الشهر, ткъа шух цу батте ваьллачо, فليصمه, кхаба безаш бу и бутт. ومن كان مريضا, нагахь цхьаъ цомгуш велахь, أو على سفر, я новкъахь велахь, فعدة من أيام أخر. Ткъа цо оццул денош кхечу хенахь кхобийла, я кхаба деза. يريد الله بكم اليسر, шуна атта дан лаьа АллахӀана, ولا يريد بكم العسر, шуна хало ян ца лаьа Цунна. ولتكملوا العدة, Цунна лаьа билгалдаьхна денош чекхдовллалц аша лардойла а, ولتكبروا الله, аша АллахӀ вазвойла а, على ما هداكم, Цо шаьш нийсачу новкъа нисдарна, ولعلكم تشكرون, иштта шу шукур деш хилийтархьама а. Тафсир. شهر رمضان, Рамадан бутт, الذي ابتدأ الله فيه إنزال القرآن, АллахӀа шена чохь Къуръан доссо долийна болу, في ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бус. هداية للناس, нах нисбар дуьхьа, إلى الحق, бакъонна тӀе. فيه, оцу Къуръан чохь, أوضح الدلائل, цӀена, къегина баххаш ду-кх, على هدي الله, АллахӀан нийсонна а, АллахӀан нийсо билгалъеш, وعلى الفارق, иштта къастош, بين الحق والباطل, харцой, бакъой. فمن حضر منكم الشهر, нагахь шух цхьаъ Рамадан батте валахь, وكان صحيحا, и могуш хилахь, مقيما, некъахь воцуш и цӀахь хилахь, فليصم نهاره, цуьнан дийношкахь марханаш кхобийла цо. ويرخص للمريض, бакъо луш ю цомгушчунна а, والمسافر, некъахь волчунна а, في الفطر, марха ца кхобуш Ӏа. ثم يقضيان, цул тӀаьхьа доькхуш кхобур ду цаьршимма, عدد تلك الأيام, шаьшшинна некъахь волчу хенахь, цомгуш волчу хенахь юкъахь дисина хилла денош, ца кхобуш дитина денош. يريد الله تعالى بكم اليسر والسهولة في شرائعه. Сийлахь везачу АллахӀана Ша дохкуьйсуш долу Шен ахкамаш шуна дайда атта да лаьа. ولا يريد بكم العسر والمشقة, шуна хало яа, дазда а ца лаьа цунна. ولتكملوا عدة الصيام شهرا, мархий бутт берриг буьззина шуьга кхабийта а, ولتختموا الصيام, иштта марханаш кхабар шуьга дерзадайта а, بتكبير الله, АллахӀ воккхавар такбираш далорца, في عيد الفطر, марха дастаран Ӏийдехь. ولتعظموه, шуьга и вазвайта а, على هدايته لكم, цо шаьш нисдарна. ولكي تشكروا له, шуьга цунна шукур дайтархьама а, على ما أنعم به عليكم, цо шайна делла долчу ниӀматашна, من الهداية, нийса новкъа дахар ниӀматна а, والتوفيق, гӀо дар, тавфикъ далар ниӀматна а, والتيسير, атта дар ниӀматна а. 186-гӀа аят. وإذا سألك عبادي عني, нагахь хьоьга сан лайш соьх лаьцна хаттахь, فإني قريب, ткъа со уллехь ву. أجيب دعوة الداع, доӀа дечун кхайкхамна жоп ло ас, إذا دعان, цо сайга кхайкхича. فليستجيبوا لي, ткъа цара а лойла суна жоп. وليؤمنوا بي, соьх теша а тешийла уьш. لعلهم يرشدون, уьш а нийса новкъа бахийтархьама, нийса новкъа лелийтархьама, нийса новкъа нисбалийтархьама. Тафсир. وإذا سألك يا محمد عبادي عني, хӀай Мухьаммад, нагахь хьоьга сан лайш соьх лаьцна хаттахь, فقل لهم, ахьа ала цаьрга: إني قريب منهم, со уллехь ву царна. أجيب دعوة الداع, дечун доӀанна жоп луш ву со, إذا دعان, цо сайга доӀа дахь. أجيب دعوة الداع, доӀа дечунна жоп лур ду ас, إذا دعان, цо соьга дехахь. فليطيعوني, ткъа цундела уьш а муьтӀахь хуьлийла суна, فيما أمرتهم به, ас шайна омра дина тӀедиллинчуьнгахь а, ونهيتهم عنه, аса ма де аьлла шайна дихкинчуьнгахь а. وليؤمنوا بي, соьх теша а тоьшийла уьш. ХӀунда, لعلهم يهتدون, уьш нисбалийтар дуьхьа, إلى مصالح دينهم ودنياهم, шайн дина а, дуьнена а маслахьаташка. وفي هذه الآية إخبار منه سبحانه, оцу аятехь сийлахь везачу АллахӀа довзуьйтуш ду, дуьйцуш ду, хоуьйтуш ду, عن قربه من عباده, шен лайшна ша уллехь хилар. القرب اللائق بجلاله, цуьнан сийлаллица, возаллица там болчу кепара гергахь ву иза. 187-гӀа аят. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Хьанал дина шуна шайн зударшца ойхьаза гӀуллакх даийтар мархий беттан буьйсанашкахь. هن لباس لكم, шу зударий шу духар ду. وأنتم لباس لهن, ткъа шу царна духар ду. علم الله, АллахӀана хаьа, أنكم كنتم تختانون أنفسكم, шу шаьш шайна ямарт хуьлуш дуйла. АллахӀана хаьаш ду, шу шаьш шайна ямарт хуьлуш дуйла. فتاب عليكم, ткъа цо шу тоба а къобалдина, وعفا عنكم, цо гечдина шуна. فالآن باشروهن, ткъа хӀинца дуьйна кхета царех. فالآن باشروهن, ткъа хӀинца дуьйна кхета оцу шайн зударех. ХӀинца дуьйна даийта шайна цаьрца ойхьаза гӀуллакх. وابتغوا ما كتب الله لكم, АллахӀа шайна яздинарг леха. وكلوا, яа а яа, واشربوا, мала а мала, حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر, сатасаре кӀай тай Ӏаьржачух къасталуче шаьш довллалц. ثم أتموا الصيام إلى الليل, кхидӀа марха кхаба буьйса йоллалц. ولا تباشروهن, оцу зударшца ойхьаза гӀуллакх ма даийта дийнахь. ولا تباشروهن, зударшца ойхьаза гӀуллакхна улле а ма гӀерта, ولا تباشروهن, ойхьазачу гӀуллакхна улле а ма гӀерта зударшна. وأنتم عاكفون في المساجد, шаьш а маьждигехь иӀтикаф деш долчу хенахь. تلك حدود الله, уьш а АллахӀан дозанаш ду, فلا تقربوها, улле а ма гӀерта царна. كذلك يبين الله آياته للناس, иштта билгалйоккху АллахӀа шен билгалонаш нахана. لعلهم يتقون, уьш Делах кхерийта. Тафсир. أباح الله لكم, АллахӀа шуна хьанал дина, في ليالي شهر رمضان, Рамадан беттан буьйсанашкахь, جماع نسائكم, шайн зударшца ойхьаза гӀуллакх даийтар. هن ستر وحفظ لكم. Уьш шу тӀекхуллург а, шу дӀахьулдийриш а бу. هن, и зударий, ستر, шу тӀекхуллург ю, وحفظ, шу дӀахьулдийриш а бу. وأنتم ستر وحفظ لهن, ткъа шу оцу шайн зударшна тӀекхуллург ю, дӀахьулбийриш а ду. علم الله, АллахӀана хаьаш ду, أنكم كنتم تخونون أنفسكم, шу шаьш шайна ямартло еш дуйла, بمخالفة ما حرمه الله عليكم من مجامعة النساء, АллахӀа шайна хьарам дина долу зударшца ойхьаза гӀуллакх даийтар дуй, и лелорца, и дарца, и шайгара дийлийтарца, بعد العشاء, пхьуьйрал тӀехь, في ليالي الصيام, марханаш кхобучу буьйсанашкахь. وكان ذلك في أول الإسلام, ткъа иза исламан юьххьехь хилла ду, бусалба дин даржа доладеллачу юьххьехь хилла ду царна ца магийна, дийнахь я буьйсанна а зударшца ойхьаза гӀуллакх даийта йиш йоцуш. فتاب الله عليكم, ткъа хӀинца АллахӀа шун тоба а къобалдина, ووسع لكم في الأمر, оцу гӀуллакх тӀехь АллахӀа шуна паргӀато йина. فالآن جامعوهن, хӀинца дуьйна дӀа даийта цаьрца шайн ойхьаза гӀуллакх. واطلبوا ما قدره الله لكم من الأولاد, АллахӀа шен къадарангахь шуна хила доьгӀна долу, من الأولاد, бераш лаха шайна, бераш лаха бохург, яъни бераш зудчух кхетарца дуьнен чу долуш долу дела аьлла ду. وكلوا واشربوا, яа а яа, мала а мала, حتى يظهر لكم النور الصادق, бакъ сатасар шайна гучудаллалц, المنتشر في الأفق من الفجر, Ӏуьйранна анахь даржа а даьржий дӀахӀуттуш долу. ويتميز من ظلمة الليل, буьйсанан боданах дӀа а къаьстий. ثم أتموا الصيام, кхидӀа марха кхаба, بالإمساك, ларлуш, عن المفطرات, марха дохош долчу хӀуманашха, إلى دخول الليل, буьйса йоллалц, بغروب الشمس, малх дӀа а буьзна. ولا تجامعوا نساءكم, шайн зударшца ойхьаза гӀуллакх ма даийта, إذا كنتم معتكفين في المساجد, шаьш маьждигаш чохь иӀтикаф деш долчу хенахь. لأن هذا يفسد الاعتكاف, хӀунда аьлча зудчуьнца ойхьаза гӀуллакх даийтаро иӀтикаф дохадо. وهو, иӀтикаф бохург хӀун ду хьуна аьлча, وهو, иӀтикаф, الإقامة في المسجد, маьждиг чохь сацар ду, مدة معلومة, билгалъяьккхинчу ханна, بنية التقرب إلى الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан гӀуллакх дар нигат долуш. تلك الأحكام, и дийцина долу ахькамаш, التي شرعها الله لكم, АллахӀа шуна тӀедехкина долу, АллахӀа шуна даийтина долу. هي حدوده, уьш цуьнан дозанаш ду шуна, الفاصلة بين الحلال والحرام, хьарам-хьанал вовшийн къастош. فلا تقربوها, герга ма гӀерталаш царна, حتى لا تقعوا في الحرام, хьарам долчун чу шаьш ца эгийтар дуьхьа. بمثل هذا البيان الواضح, кху кепара кхоччуш кхеторца, يبين الله, АллахӀа билгалдоккху, آياته, шен аяташ а, وأحكامه, шен ахькамаш а, للناس, нахана. ХӀунда до? كي يتقوه, уьш шех кхерийтархьама а, ويخشوه, уьш шех озалуш хилийтархьама а. БаӀид, 58-гӀа аят. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Шайна юккъехь харцонца шайн бахамаш ма баа. وتدلوا بها إلى الحكام. Цуьнца кхелахой ма эца. И бахамаш хьаькамашна а ма кхийдабе. لتأكلوا فريقا من أموال الناس. Нехан бахамах цхьа дакъа даархьама. بالإثم وأنتم تعلمون. Шайна хуушехь къа а летош. Тафсир. ولا يأكل بعضكم مال بعض. Вовшийн бахамаш ма буийла аша, بسبب باطل, харц бахьанашца, كاليمين الكاذبة, харц дуй баарца, والغضب والغصب, ницкъаш цхьаьнгара бахам схьабаккхарца, والسرقة, къоладарца, والرشوة, кхаьънаш даларца, والربا, рибаца, ونحو ذلك, иштта кхечу бахьанашца, кхечу некъашца. ولا تدفعوا بأموالكم إلى الحكام, шайн бахамаш ма ло хьаькамашка, шайн бахамаш ма кхийдабе кхелахошна, къеданашна, хьаькамашна, даржехь болчарна шайн бахамаш ма кхийдабе, لتأكلوا عن طريق التخاصم, кхеле дийларехула баархьама, أموال طائفة من الناس, цхьаболчу нехан бахамаш, بالباطل, харцонца. وأنتم تعلمون تحريم ذلك عليكم, шайна и шайна хьарам дина дуй хуушехь а. Оцу тӀехь доьрзуьйтур ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.